Tikhawl ei kin ompuitu ṭeu pute tuisun zan tin. Hna, a um i tuizan sung kan ṭheh pei maw ka ti. Zumtu in kan tuah ding le tuah lo ding, cule zumtu in kan phatsan ding le phatsan lo ding pawl, cule Pathian thluasuah thiamkim ziang te kha kan dong thei pei ti le pawl kha tuzan ah, sorry, tuzan sung kan zir tuk ding i, himi hi thu a dangta a pu men ti khal si lo, Bawipa ih van ah ka um lai kha thu in pek mi si. Cun ka lo duhsak tuk. Kan dung himi thu pawl, midang ah tla himi thotho ka zir. Driver pawl piangtharnak ah himi thu thotho si, dang ka sim cuang lo. Tuisun khalah Pathian in kan zate parah kan thluasuah pek hna seh. Amen. Sun ah nan pa sa hna nan tuan, Pathian thu nan tuk hna hra ding. Hi tawk ah nan khawm, Pathian nan biak i amah nan cawimawi. Ka lo hmuh thei kan mawinak tampi ka nei. Lehlamah Pathian cu thu cu kan pawimawh bikmi si fawn. A ziangziang hnakin Pathian thu ahcun ziangtin ti a kim zo maw? Cu si, ziangziang kha le tuzan sung caan hmang ding kan si ruangah boruak ṭha lo lo tla a leng thei, ka dinhmun ah tla a phunphun khen thei. Heng pawl tuzan sung tla tlawm ten kan hman theinak dingah le, cule, tuzan kan program ding cu angtang kan nei ding. Kan zate thla kan cam cio ding i, hi man pha le maw kan Lairem dan ah thla kan nei ta pei. Tuhlan ih na tuah ṭheumi, na tuah ṭheumi, na inn, na hmang ṭheumi pawl na phatsan ta lo ahcun, ziangtikah in Pathian biak hman uhla van ah thleng cuang lo. Aw, na khawm rero khan a lang. A lang si mai. Ziangtile Bible ah kan hmu. Mi piangthar, mizan tla malte kan si. Mi piangthar taktak cun a nun hlun kha dansan ngeingei ding kan hmu kha Bible. Korin bung 5 cang 18 ah maw? Cule hi tawkah runmi si dingin zumnak cun thil pahnih a keng a ti. Khai cung runmi si dingin. Runmi si dingin. Zumnak cun. Zumnak cun. Thil pahnih a keng. Thil pahnih a keng. Kha kan ko thei ti. Runmi si dingin zumnak cun thil pahnih a keng. Pakhatnak ah zumnak a ti. John bung 1 cang 12 ah Jesuh Khrih rundamnak kan si theinak ding cun thil pahnih kanmah lam ih tuah a ṭulmi cu zumnak a si a ti pakhatnak a maw? John 1, thupi 1 fate 12 zo ni ko lo. Falam ṭongpi deuh nan maw? Falam ṭongpi deuh siar ni ko lo. Kan thlun ding. Thuthangṭha John bung 1 cang 12. Pakhat te siar, ni ko lo, han siar te. Mang. Mi ṭhenkhat cun ti maw? 12 si maw? Pakhat te siar la kan ko si. Mi ṭhenkhat cun. Ṭhenkhat cun. Na cu. Mi ṭhenkhat cun. Mi ṭhenkhat cun. An sang ih. An sang, an sang. An zum. An zum. An zum. Kan ti tau ve. Curuangah Pathian. Curuangah Pathian ih fate cun. Curuangah Pathian ih fate cun. Can theinak thu a pek. Can theinak thu a pek. Na Bible siar hi ka pok lo. Zumnak a ti maw? A zum ruangah a ti maw? Mi ṭhenkhat cun an sang ih an zum. Aw, kha an zum a ti ti. Kan an ti ko ti. Kha runmi kan si theinak dingah cun kanmah lam ih tuah a ṭulmi cu kan zum phot a ṭul. Mi hrekkhat pawl cun an sang ih an zum a ti. Cule John bung 3-nak 16 khalah maw, Pathian in leilung ih duhdawt zet ruangah Fapa neihsun a pek ih, amah a zumtu hmuahhmuah cu thi loin kumkhua nunnak an co ding. Hebrai bung 11 cang 6 ah zumnak lo cun Pathian lungawiter a theih lo, a ti lala. Le runmi kan si theinak dingah thil pahnih a run kenmi cu pakhatnak ah zumnak. Cun sin a pahnihnak ah ziangahtile sual sirnak, hai cawng nih sual sirnak. Sual sirnak. A pi sual sirnak. Sual sirnak. Na, sual sirnak. Sual sirnak. Fale pawl nan kawk le ring em em nan kawk. Bible siar le cu rawl ei lo bang. Sual siarnak a ti maw? Khui ah kan hmu ti le Luk bung 5 cang 8 khalah kan hmu, cuihsin Luk thotho 16nak cang 8 ah Zakia in Jesuh a hmu vete, Bawipa, ka thilri mi ta, a hlep ih ka lakmi pawl ka sam sal ding ih ka rul sal thluh ding. Kei hi misual ka si ti a thei, a sualnak. Luk bung 5 cang 8 ah cun Piter in ziangtin a sim ti le, Bawipa, i fehsan aw, kei hi misual ka si. Mizan kan ti vekin himi keimah hi misual ka si ti ka lungmuh zi lam ka si lo. Mah rori aw, kei hi misual ka si. Kai thu ti ko lo. Bawipa. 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 I fehsan aw. I fehsan aw. Kei hi. Kei hi. Misual ka si. Misual ka si. Piter maw, sual sirnak a ṭul veve. Himi te pahnih na nei lo ahcun, kan nei lo ahcun piantharnak a ti lo. Cuihsin, feh hmaisa pawl maw, feh hmaisa pawl in, kan thinlung keu awknak dingmi pawl cu a sim den ka sim men ding. Feh hmaisa pawl cun Thuthang ṭha sim an thok tikah, feh hmaisa kan ti pawl maw, hringtu hna zumtu pawl kha. Khami pawl in Thuthang ṭha sim an thok tikah, ziangah Thuthang ṭha sim an thok ti le, a thoknak bik ah, Hallelujah kan lam ding, kan khir ding, Hallelujah voi sarih kan au ding ti lam khan buai hrih lo. Pakhatnak ah cu ziang ti ti le, nan sual sim uh law ti lawnglawng a si. Cukong a sual sirnak nei cuang si lo Pathian biak hi an lak rori si mai ti Bible. Tunian keimah ih timi si lo, Pathian ih timi. Johan in Matthai bung 3 cang 1 cang 2 ah kan hmu thei maw? Johan in Thuthang ṭha sim a run thok tikah ziang thu a sim ti le, nan sual sir uh, a ti maw? Nan sual sir uh. Nelrawn ah tipilnak a pek ih cumi laifang ah nan sual sir uh, Jesuh hming in baptisma lak uh, cuticun Bawipa in a lo ngaidam ding. Maw? Baptisma pek hmaisa lo in nan sual sir uh. Kha kan thei lo ding ṭul maw? Cule a pahnihnak ah zo in a sim lai ti le, Piter in Tirhthlah bung 2 cang 36 ihsin 8 tiang Israel mipi pawl zoh hnik uh, thinglamtah parih nan thahmi Jesuh cu Pathian in Messiah tuah zo ti Piter in mipi hmaiah a sim ih, mipi pawl cu an lungsir in an lu lungbeng leibeng in thla an cam. An lung an sir. Asile Piter, ziang so kan tuah ding? An ti. Piter in ziang ti ti le, nan zate nan sual sir fingfing uhla, cuihsin baptisma va la uh ti. Pathian hming sunglawi seh. Amen. Kha, zumtu runmi kan si dingah cun sual sirnak pakhatnak pawimawh bik si. Tuhlan in na tuahmi kuanza na ei rero mi ei nawn, ei nawn lo. Na ei rero le na piangthar lo tak si mai. Biakinn na khawm khal zianghman a hnawng lo, na thluasuah dong tla Pathian hnen si lo ding. Satan lo pek rero, nangmah thluasuah Pathian hnen ka ngah ti men ruang. Cuihsin, zu khal kan in ringring a si le cu, kan piangthar lo tak, a ti Bible in maw? Nan sual sir uhla baptisma va lak uh. Cuticun Bawipa in a lo ngaidam ding a ti a hnuai ah. Hallelujah. Amen. Bawipa in a lo ngaidam ding. A pathumnak ah zo in a sim lai ti le mi ropi tak Paul. Paul in nan sual sir uh tin Tirhthlah bung 26, cang 20 ihsin 23 ah a sim. Jentail le Judah le Samari lamah Thuthang ṭha sim hram ka thok vivo ih, a ti Damaska lamah, Jerusalem lamah. Cutawkah cun a hmaisa bik ah cun nan sual sir uh law tiin Thuthang ṭha sim hram ka thok a ti Paul in. Paul ih thlarau pa hi zo si. thei. Cutah te ka ruat, ka sut lo ding pakhat, pakhat zo si ta. Thlarau par te te ko kan ko thei. Paul in Thlarau par kha Spirit si. Mi ropi taktak kha Thuthang ṭha sim Jesuh Khrih a neih ve te Paul in Thuthang ṭha sim a thawk tikah nan sual sir uh law, nan sual sir uh law, sual sir lo ih pianthar kha zianghman a si lo ruangah pakhatnak ah sual sirnak fial kan si cu. Hallelujah. Amen. Van ka kai lo ding ti bawk a kut tum. Zaangfah ten tum maw? Na kai, nangmah le nangmah ih kai, na zum maw zum lo? Kha kha ka lo hrilhfiah ding ka, na kai ka zum. Aw, ka zum lo, cu, ka zum lo ti. Ka dung, pidang an ka motor mawk pawl pali kan kai lo ding ti cu. Ziangah so ka ti, kan thei cuang lo. Tina an mai liang lo cu, cu kan in ringring ruangah. Midang te, nangmah le nangmah na kai lo na zum maw? Nang na kai lo. Na zum deuh lo maw? Lo. Zum tuk lo. A ṭha ka ti si. Midang te. A si le kawk kawk kan. Nan hmel lo thei thei. Le vanram kai ding timi hi maw? Nangmah ih kanmah ih sualnak ziangmaw te cu kan zoh ringring le cu ziangtin hman kan awng mi ta lo ding. Cumi cu thaizan lamah kan pe leh ding. Thaizan lai lo maw? Le himi thawn a tei si lo ruangah a palinak ah Jonah Thuthang ṭha sim hram a thawk tikah sual sirnak a sim ti le amah Jesuh rori si thlang. Jesuh in Thuthang ṭha sim hram a thawk tikah nan sual sir uh ti kha a uar bikmi si. Matthai bung 4 cang 17 te kha. Nau ṭheh zo dik lo. Matthai bung 4 cang 17, Jesuh ṭongkam te kha ka duh tuk. Matthai bung 4 cang 17. Nan mi sian lo. Kan lo ṭheh ding maw? Cuih tikcu ihsin. Cuih tikcu ihsin. Jesuh in. Jesuh in. Nan sual sir uh. Nan sual sir uh. Ziangahtile. Ziangahtile. Vancung uknak a nei zo. Vancung uknak a nei zo. A nei zo. A nei zo. Tiah. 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 Dah, tiah. Vancung uknak a nai zo tiah thusim hram a thawk, a ti Jesuh in. Thusim hram a thawk. Amah Jesuh Khrih rori hman in in fial cia cun nang le kei kan va ṭul e. Bawipa tuzan ah lo nehsak hram sehla, na nunnak na tlaksam zawn ah Bawipa in malsawm hram seh. Le malte kan lut tik. Thei le cing ih kan tuahmi sualnak hi Pathian in ngaidam thei pei maw? Ka rek ta zawk awk ding maw, Pathian timi cu nan idea la kan lak phah cu. Nan idea kha hmun dang ah kan rel let ṭheu cu. Siafai tla kha ka ti ṭheu kha Pathian a tuai lai lo ah. Nan ni duh si lo, nan zate ka lo ti si ko ni le. Pakhat pa ding na thungai maw? Aw. Tahan a ṭap, tiah kha ziang maw so te sut ve. Le, thei le cing ih kan Bible ah um ṭheu so maw? Thei le cing ih kan tuahmi sualnak hi Pathian in a ngaidam thei maw ti ka si. Cucu Bible in sang mai seh. Sam 36 siarnak 1, 4 ah tla kan hmu thei maw? Himi cu a ṭha lo ti na thei. Asinain na tuah thotho cu Bawipa in a lo let khan lo tak cucu. Sam 36 siarnak 1 ihsin 4, cu ihsin Hebrai bung 20 cang 26 ihsin 27, Ezekiel a bung 18, 22, thei le cing ih thil tuah ringring khami pawl cu Bawipa in a lo ngaidam lo tak si mai. Hebrai bung 10 cang 26 ihsin 27 tiang, Ezekiel a bung 18 cang 22, Salm number 36, siarnak 1 in 4, hi tawkah thil thei na cing ih thil ṭha lo tuah cingcing pawl hi Bawipa in ngaidam thei lo kha kha pakhatnak ah kan thei ṭul maw? Tu ah zu khal a ṭha lo ti na thei na in thotho maw? Kuak khal a ṭha lo ti na fawk thotho. Puanza khal a ṭha lo ti Baibal ah a um thluh kan ti thotho. Kha kha thei na cing ih in tuah si. Bawipa in lungvuak a ngaidam lo ih kan tuah kha. Le a pahnihnak ah thei lo ruangih kan tuah ngahmi sualnak te Pathian in a ngaidam thei pei maw? Nang mi tuah na fe zik te nan i si, hitawk ah ka tluk ding ti nan thei cio. Aw, thei lo ruang thil tuah ngah bang ruangah khami te Pathian a ngaidam maw ti le, in a sir le la. Salm 32 siarnak 1 ihsin 5. Maw, Salm 32 siarnak 1 ihsin 5. Isaiah bung 43 cang 25. Isaiah thotho 44 cang 22. Isaiah thotho bung 1 cang 18. Tak a rang tuk maw? Salm 32 siarnak 1 ihsin 5, Isaiah 43 cang 25, Isaiah thotho 44 cang 22, Isaiah thotho cang 1, sorry, bung 1 cang 18. Hitawkah kan thei lomi thil kan tuah ngah bang hi Bawipa cun a ngaidam nain kanmah in sual kan siar ṭul thotho lai. Asinain tawkah sual kan siar leh ding ti ih thil tuah cu Bawipa in tuah le khan lo lai. Kan thei lo ding maw? Bawipa, la cu kan in mei mei. Kut khat vei vei na thei yang Bawipa ko Bawipa lo ding. Biakinn ah thla kan cam leh ding a si khat. Khami cu Bawipa lungmuai ngaidam thei lo. Maw? Le a pathumnak ah pianpi sualnak a ti. Salm 51 siarnak 5, Salm thotho 58, cang 3, cang 8. Maw, himi pawl hi nan hmu thei, a tlangpi ah nan thinlung keu ko nak dah maw? Sual simnak, aw, 51 cang 5, cuihsin Salm thotho 58, cang 3, cang 5 tiang. Hi sual simnak tel lo hi Pathian in in pohsak lo kan pian kha maw? Keimah ih duhdan men ih ka zir si lo hi. Keimah tla himi pawl ka hawl, ka hawl ih tu himi pawl tla Baibal ah nasa takin ka bei ve lo mi si. Tu ka ti zo ve, kei vanram ah Jesuh in hmuhmi pawl. Himi pawl ka Baibal cang ka hawl, ka hawl ih Curuangah tu ṭum tla nasa takin kan zir ding. Pathian tla in bawm sehla, cule tuzan a zir na dan ah cu a tawk tiang zir tum aw. Na man na dan ah cu maw? Na man lo khal le zir tum aw. Pathian cun ro in rel tikah maw? Na man lo ruang ka lo ngaidam ti lamlam ding lo ding so maw? Sual hi malte Sual le sualnak kha um kan fiang thei ding maw? Sual cu a ci si. Khui ah kan hmu ti le Rom bung 5 cang 13 ah nang kir siang ning law. Sual le sualnak a um. Sual cu a ci. Rom bung 5 cang 13 ah aw. A siar lo, siar lo la kan lo ngai. Tui la la. Bung 5 cang 13. Dan pek ni hna la sual cu. Sual siar lo. Tapi. Dan pek a um hlan ihsin sualnak cu leilung tlunah hin a rak um zo, sikhalsehla dan a um lonak hmunah cun sual cu sual ah sir a si lo. Sual ah sir a si rih lo. Sual ah siar a si lo. Oh. Ha. Dan pekmi a um hlanah sual timi cu a um zo si cu. Sual a um ruangah rundamnak timi kha um a ṭul ve ta. Rundamnak a hlutnak le a sunlawinak hi ziang ruangah ti le nang le kei rundam ding kan um ruangah a si. Hallelujah. Amen. Malaysia pawisa ting 1 lio le tlang a topi ringring aw lo maw? Asinain khai ting 1 dawr tinah motor ai ah kan val a duh duh kan nei le cu a hlawk zia kan hmu. Rundamnak a hlawknak khan cu cumi si. A rundam ding minung kan um ruangah a si. Le kha, hici sual cu himi cu a thi hrimhrim si. Nang khal na nei, a sual khal kan nei tu. Mizo ahcun cumi sual cun mi zawng zawng a fan suak a ti. Mi hmuahhmuah thinlung ah a lut. Mifim khal, mi aa khal, tel si khal, hmel ṭha khal, mi sual hi a lut lo. Cucu a ci. A pahnihnak ahcun Adam ih sualnak a ti. Cucu Rom bung 5 cang 12. Tui a tlun ta te kha kan hmu thei. Adam ih sualnak ruangah leilung tlunah thihnak a thleng. Cuih thihnak cun mi hmuahhmuah thinlung ah a um, a lut. Cuih Adam ih sualnak kha Pathian in lungput a ngaidam thei lo. Kha bitu nan fiang thei maw ti? Ziangahtile a theimi a tuahmi si. Ei hlah uh, in hlah uh timi rori a thin a thei ruangah Bawipa in a ngaidam thei lo. Pathian in. Curuangah lungput himi Pathian in a ngaidam thei lo. Curuangah ziangah ṭul tile Adam ih sualnak thingrah a einak kha Pathian in a ngaidam thei lo ruangah a sim ringringmi, "I hlah uh law, nan i le cu nan thi ding," ti a cah molhmolhmi si. Asinain cumi kha an run ei tikah Pathian in a ngaidam thei lo. A ngaidam thei lo ruangah khatawk ah khan run tlen kha kan ṭul leh ta. Cucu Pathian ngaidam thei lo ruangah a Fapa Jesuh Khrih hmangin in run tlen leh. Cuih sual ruangah Fapa Jesuh Khrih kha thi a ṭul ta si cu. Aw, sual man cu thihnak Rom bung 5 kan kha cang ruang rupa. Cucu himi hi sualnak cu Jeim bung 4 lam khal kan hmu ih a karh vivo ih cutin rah tampi a rah. Himi Adam ih sualnak cu kan zaten kan nei thluh ko nain Jesuh Khrih cross par ihsin ngaidam in dilsak. Pathian hmin sunglawi seh. Amen. Khai co uh, ka Pa. Ka Pa. Ka Pa. Ka Pa. Heng pawl hi. Heng pawl hi. Ziang an tuah ti an thei lo. Ziang an tuah ti an thei lo. An sualnak ngaidam aw. An sualnak ngaidam aw. Luk. Luk. 23. 23. 43. 43. Ka Pa. Ka Pa, heng pawl hi ziang an tuah ti an thei lo, an sualnak ngaidam aw. Khatawk himi Adam ih sualnak cu Bawi Jesuh Khrih in thihsak ta ih, asinain tu a sualnak pathumnak ahcun nang le kei kha kan si thlang. Atu le tu na sual rero, mi nih na relsiat ringring, kha nu a khawm le cu ei ka khawm ta thaw thei lo. Khavek tete a si lo le a punpun mi tu ah zuk le hmuam kan timi kha, kha kha Jesuh in a lo tuahsak nawn lo ding, Jesuh cross ih a thi nawn lo ding kha mi ruangah. Aw, Hebrai bung 5 cang 26 kan hmu kha. Himi cu nang le kei nitin kan sir dingmi si. Zing na thawh tikah Bawipa, tuihsun ah thil ṭha lo ka ṭong lo theinak dingah ka lei duhsak aw. Aw, cuih sin zan ei tikah Bawipa, tuihsun ih na duh lo zawng ka tuahmi le thin ka lo hentermi a lo hmi pang khal le i ngaidam aw ti ringring ding. Cumi tel ih sa ringring aw, thla na cam lo thei lo bakah maw? Kha kha ziang ti le sual sin tu le tu kanmah, kha kha cu kanmah sual a si. Tuihsun Jesuh in tisak nawn lo ding. Kan fiang thei ko ti. Kha kha, himi sual thu kan fian lo ruangah tampi kan daithlang. Sual thu fiannak a tawpnak ahcun ziangahtile a ruh lam tak ahcun mah le mah misual ka si, ti te aw kha kha sual thu a thuk. Kan zate Pathian ka sual pek seh. Amen. Le kan fiang pei maw? Zumtu nun siatsuahtu. Kan siar ding a zate kan siar lawk ta ding maw, pariat tiang. A Baibal cang cu siar lo, khami a cang nganak tete kha maw? A thului sin khat, hnih, thum. Zumtu nun siatsuahtu, zu, rittheihthil, thinhengnak in, hngalnak in, rualpi ruangah, zaangfehnak in, sumpai duhnak in, mi siknak in, hmai duhmi cangvai. fiang thei tawn ding. Curuangah itu ti zawng vekin rundamnak le sualtu ti vek cu ka hlan khang in a ṭul nan ti le cu nanmah tlai sut phah phah uhla mi karlak ah tla maw? A cumi ka lak lo tuk in sim ding lo ti ngam ding kha ka lo sak ve. Leilung tlun zumtu kan buai ṭheunak hi pakhatnak ah cun zu ri thei thil, zuk le hmuam kan ti pei cu. Khang pawl kha zumtu kan nun kekarnak ah in daltu a si. Cuih sin hiti zawng khal i sim thei, thluasuah khamtu a si. Maw, himi pawl hi thluasuah in khamtu. Curuangah kan ralring a ṭul nasa, a pawi lo ti men ding si lo. Pahnih Korin bung 5 cang 10, leilung tlun ih nan tuah dan, nan taksa ih nan tuah dan cekci in van ah thuṭhen nan si leh ding a ti. Curuangah himi tete zumtu nang le kei pitling hi tum ve thlang uhsi. Maw? Hitizat zumtu Khrihfa kan ti, kawhhran upa, kuak fawp rero, khaini hmuam rero, cu a minung zo dan khal a mawi lo so. Puan za thawn zu i campi ve kan sen tuah lo ti ve ta. Khrihfa kan si cun himi nun ah kan um ding cu kan nun sung ding. Le pakhatnak ah ri thei thil kan siar ding mi pawl cu maw? Isaiah, sorry. Efesa bung 5 cang 18 kha. I pakhat khala. I siar sak awla. I tawk la ba to la. Na hmu thei ba. Lo khala tong tha mi deuh e, sorry. Ba ko te. Na ma siar awla kan ko te ma. Isaiah, sorry, Isaiah. Efesa bung 5 cang 18 kha. Na mi siar awla kan lo ko te. Zu ri hlah uh. Oh, zu ri hlah uh. Zu cu a lo siatsuahtu lawng a si. Zu cu a lo siatsuahtu lawng a si. Cu hnakin. Cu hnakin. Thlarau in khat sawn uh. Thlarau in khat sawn uh. Himi Bible ih ṭongkam si. A ri lo in kan ti hlah cun ziang a pawi. Inn ta lo na ri thei maw? Dawhkan ih zu palam khat zong ringring aw na cil ri hlah khek thawk phak in na ri pei maw? Kum 7 zo awla na ri pei maw? Ri ta e. Kan taksa kan dom ve te, no kan dom ve te kan ri. Hihi Bawipa a siang lo. Keimah ih sian lo mi khal a si lo. Himi Jesuh Khrih amah kan Pathian rori in zumtu pawl ri theinak hrim ih a bei pe lo ding. Khaini khui ram in a tuah? India. India. Ziang ruangah a tuah? Ziang ruangah nan sung? Kan dunglam ka sim ta si lo, ziang ruangah a tuah? 92 ah Delhi a kawk ih, himi khaini phung ah committee an nei, mifim pawl. Cumi cu ziang te an rel ti le, India kan ram hi minung le kan karh zai tuk. Kha si ca hong tla nan hmu ko ding. Nauhak cawm ding a tam tuk, sinain a hang. Lamzin tiang thawng a tam tuk. Khati khap in mi an pung ruangah ziangziang khal le hiti nau in kan thah aw ciamco le cu ramdang pawl in min phuhsin ding. Curuangah hiti khap in kan pung, rawl le kan harsa, ziangziang khal le mi hi a nung ding tein kan that ding, khaini kan tuah ve. Kan pa pawl nih cun an khaini kan tuah. Cu tuah khaini hmuam rengreng maw? Fala pakhat in khaini kum 7 a hmuam le cu a fale pawl hi mi pangai ah a suak nawn lo. Ka khan ku so. Kan bawm maw tuah? Bawm maw? Ngai maw? Dang le. Minung cu bum thei, Pathian cu bum thei lo. Nangmah ka ti nak le. Ka. Bawk te, bawk ngai ko la ngai maw? Hitawk ah sa, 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 18, 8. Si ta maw? Sa 18, 8 maw, 8, 18 sawn si ta. An ha hmuai. Meiphu suak hlun lo. 18, 8. Aw, an ha hmuai, meiphu suak hlun lo. Isaiah 55 cang 3nak ah. Khat cang uh. Ziangah so? Ziangah so? Nan pumpuar lonak dingah. Nan pumpuar lonak dingah. Paisa cu nan hmang thluh. Paisa cu nan hmang thluh. Bawipa in ṭong ko. Engatinge nan pumpuar lonak dingah malsawm thluasuah ka pekmi nan hmang thluh a timi lo a si. Pumpuar lo, kuak hi pumpuar thei maw? Thei lo. Nan inn hnuai bawk kha kuak hi thai ding kha cawm ding uhla, tahan vek hi ta sehla kuak hi a bawk sungah hi kuak thum ang rere pek ei duh pei maw? Lam lam ah bawk hman i duh lo mi. Sile ar te, ar te, nan ram te te. A duh lo te. Cuih sin, zu te ar in a duh maw? Ziang so kan ti. Ar le vok te caw pawl hman i duh lo kan ti, paisa an kan lei cu na ka ti tuk te. Mate, nan hmaiah a thuk te tuah ringring mi ka si si te, mi ka phuang ngam lo ding. Bawipa nih nehsak ruangah a si. Hallelujah. Amen. A pawi lo ti ve hlah, a pawi ding zia ka thei zo ruangah ka zirh ngam mi si. Maw? Mi tampi cu an zirh ngam lo hi vek te. A pawi tuk. Nu pakhat in ka sim ṭheu vekin vok a cawm i, a vok a cawm i cuticun vok rawl pek i budget pi thawn a pek. Vok rawl a pek. Ayo, vokpui aw, thau law, thau law, a dungzang a zut sak ve. A kal ti vek ta, khuan sak vokpui aw, thau law, thau law. Ve khat lau lai rawl ṭhim la dam ding lai ei law. A cem khat le kan lo lei sak ve. Aw, thau law, thau law. Hai nu pakhat i thinlung ah ziang um ti le kan vok i cawi ziang aw si thang pei. A ṭongkam cu a mawi duh lo. Asinain a thinlung ah cun kan vok cawi ziang aw si ke. Sum ruk a kim le cu kan tan ding i cawi khat, cawi khat in inn hmeh pawl kan lei ta ding ti thinlung si le. Khai inn te nu i thinlung kha vok in thei sehla rawl ei pei ka zum lo so. Curuangah hengte pawl hi maw zuk le hmuam hi Satan hnen in, Satan in in cawm a si ti thei pian taktak awla cun na ti lo mai ding. Na tuah lo, na pawm, na in lo theinak ding kha Bawipa thluasuah lo pek seh. Amen. Cule hi vek tuah pawl van kai pei maw? Kai lo ding. Bawm tin ṭek a. Kai pei maw? Kai cu maw? Amen. Ada tu maw lai? Ada maw lai? Himi hi a pakhatnak in thianfainak a si ruangah maw? Rithei thil em pawl kha Bawipa in a duh lo. Curuangah khai vokpi tla a thau, a thau i a pi in a that i, asilole Mizoram ah zip in an phuar. Cuti vekin nang le kei khal zip in he Satan in in phuar le ding i hremhmun ah pawlung ti in lawm ding si mai. Hei tete hi a pawimawh ngaingai. A te tuk kan ti nain maw thil hi a te tuk hi a ṭihnung sawn si. Lamzin kan feh tikah lungtumpi kan pal ngah ruangah a tluk hi kan thei dah lo, tarisa khal kan hmu dah lo. A tlak ti lo ahcun lungfate kan pal lai kan tluk ta mai. Kha vek cia, hei mi pawl tla sim reh men ahcun maw a te tuk kan ti men thei, a te lo. Maw le Rom sim le tik lo. Bung 23 cang 20 cang 21. Nan ṭul le ding. Zu le sa a phammi pawl va kawm hlah. Zu le sa a phammi pawl va kawm hlah. Ziangahtile zu pham le sa pham pawl cu. Ziangahtile zu pham le sa pham pawl cu. An farah ding. An farah ding. Na tikcu le caan kha. Na tikcu le caan kha. Ei le in lawngin na cemter a si ahcun. Ei le in lawngin na cemter a si ahcun. A rei hlanah. A rei hlanah. Puansia na si ding. Puansia na si ding. Himi bawi khat. Ziang lo, tamu kusen ka tuah lai pakhat pa in so. Ziang a so sawmte sa kan ei bur bur a. A tu pawh rem pawh na ei a. Engatinge zu le sa ti a zu deuh kher kher kha in tawh su in ti reng mai a. Sa pawh ei tawh su ti te ceu. Lehlam cun man ve so, ka bawi tawk a zu le sa ti cu. Cucu na thei lo maw ka ti ve lai. Zu na in tikah sa na ti ceu ruangah. Ai an tak cu a. In simmi tla cu lehlam cun hmaan ve khap mai. Kan in cun hi tawk Bible cun zu le sa khammi pawl kha va kom hna uh ti si. A zu lawnglawng piak ti nain kan rel i sa tla rel uh lai. Hmaan ve maw? Himi pawl an farah ding i cuihsin a tawp ah puansia an sin ding. Zu a in i mi lian tuk nan thei maw? Nan thei a sim tuk. Bang bang maw ti nan thei maw? Lo. Zu zuar i mi lian pawl tla kan hmu le a rei deuh deuh le a cem le mai. Ziangahtile Bawipa i duh lomi si ruangah. Pathian hming sunglawi seh. Aw, khakha zu tampi um ko nain a tlangpi tete ka lakmi si. Khakha Bawipa na duh lo. Cuihsin, himi te. Ai, sorry. Tu himi te na si a. Himi te. 23 cu um lo, siapa. Ha? 23 cu paruk lawng um. A khan paruk lawng. Siangkhan paruk lawng. Si pe maw? Aw. Aw. Um maw? Aw, si maw, um maw? Sorry. Nangmah ka ti ve ko, a mawi ko, mawi ko, okay. Zoso thinpit le vansang in a um ṭheu. Zoso thinpit le vansang in a um ṭheu. Zoso a riah a sia ṭheu. Zoso a riah a sia ṭheu. Zoso mi thawn a to aw ṭheu. Zoso mi thawn a to aw ṭheu. Zoso a phunzai ṭheu. Zoso a phunzai ṭheu. Zoso a thu lo in hma a kuar ṭheu. Zoso a thu lo in hma a kuar ṭheu. Zoso mitsen remrem in a um ṭheu. Zoso mitsen remrem in a um ṭheu. Zu a in ringringmi pawl an si. Zu a in ringringmi pawl an si. Khuathai sungah. Khuathai sungah. Sen zet le. Sen zet le. Tleu zet in a um i. Tleu zet in a um i. In tikah. In tikah. Dam sungah. Dam sungah. Nal zet in. Nal zet in. A lut ding a bangmi zu kha zoh hlah. A lut ding a bangmi zu kha zoh hlah. A netnak ahcun. A netnak ahcun. Rul bangin. Rul bangin. Mi a cuk i. Mi a cuk i. Rulsia a nei rulha bangin. Rulsia a nei rulha bangin. Mi a cuk ṭheu. Mi a cuk ṭheu. Na mit in. Na mit in. Thil phundang na hmu ding i. Thil phundang na hmu ding i. Ṭha tein khua na ruat thei lo. Ṭha tein khua na ruat thei lo. Ding i. Ding i. Fiang tein na ṭong thei lo ding. Fiang tein na ṭong thei lo ding. Simaw, pakhatnak cun khuasia hung ti cang thei khat ah. Minung hi zu kan in tam tuk le kan thinlung a lak thotho ti kan fimnak kha. Ziangvek mifim khal sisehla, zu a in tuk le nauhak pawl khal mi aa pa an ti mai. Maw? Si lo le zu ri pa an ti. Hi zu le hmuah ri thei thil, Bawipa i duh lomi a si. A pahnihnak ah, thinhennak. Tawkte sim lo. Na thin a heng a si le. Na thin a heng a si le. Sualnak sungah. Sualnak sungah. Na thinhengnak in lo luhpi hlah seh. Na thinhengnak in lo luhpi hlah seh. Na thinhengnak kha. Na thinhengnak kha. Ni tlakpi hlah. Ni tlakpi hlah. Ka pianthar hlan ah kei ka thinheng cu ṭhakhat ka lei. An i dan si ve ko ding ti. Hi tawk cu na thinheng ni khan in tlakpi hlah ti lai ah. Le, hi tawk kan rel kan ding maw? A mi a kang tete ngan ko ti ka Bible cang kan in khen ding. Thinhengnak hi a hmaanmi thinheng khal a um. Cuihsin a hmaan lomi khal a um. Maw? Tawkah, thangah lo. Zumtu pawl kan thin a heng le ziang kan tuah. Maw, zumtu pawl kan thin a heng le ziang kan tuah. Ca hi ṭha te, ṭha te te ngai lo tu hnu ah na duh le duh lo kha le Bawipa na lo hmang ding in zirhtu na si leh ding. Heng te te hi lak pom rero si mai. Zumtu pawl kan thin a heng le ziang kan tuah. Pakhatnak ah ṭongsia kan ṭong. Proverb bung 18 cang 21. Nuam te ngai. Proverb bung 18 cang 21 ah. Zumtu pawl kan thin a hek le pakhatnak ah ṭongsia kan ṭong, si lo le ṭongkamsia kan ṭong aw. Roma bung 18 cang 21 ah. Na ṭongkam in Na ṭongkam in na nunnak a himter thei vekin na nunnak a himter thei vekin siatnak khalah a siatter thei. Siatnak khalah a siatter thei. Curuangah Curuangah na ṭongkam ruangih na ṭongkam ruangih a ra thlengmi thil pawl cu a ra thlengmi thil pawl cu na tuar thei a ṭul. Na tuar thei a ṭul. Ṭongkam timi tuzan an hmang lawng si lo, hna kan um ṭul khap mai. Jakob kha a pu Laban hnenah a um ih tuu a khal ṭheu. A pu Laban in fanu pahnih a nei ih Rachel le Leah a nei. Cucu Rachel kha nei ta ih cuticun a pu Laban lo a um sungah Jakob in a nupi cu a tlanpi. Cumi laifang ah a tlan zikte a nupi Rachel khan an innsungsang ṭatpung milem kha a ruk. Khai a Jakob in ka nupi in ṭatpung maw milem a ruk ti kha a thei lo. Cucu a pu Laban kha a thleng ih inn ah Jakob le an tlan thluh zo ih, cucu a pu in a zoh ih innsungsang pawl kha an innsungsang milem kha a um nawn lo. Cucu a tlan, a tlan ih Jakob le ziang a so tin kan thil a ruk, kan ṭatpung a ruk tiah a dawi, a dawi ih a pu Laban in a dawi man ti kan thei. A dawi man ih cutawkah ziang ti le Jakob, ziang ruangah so kan innsungsang milem ṭatpung na ruk? Khatawk ah Jakob in ziang a ti? Lam, lam kan ruk lo. A ruktu a um le camsiat siseh, thi seh a ti. Jakob ih tawk a si ṭong ṭhenmi cu ka nupi in a ruk ti a thei lo. Jakob cun kan ruk lo, kan ruk le cu cumi cu thi seh, camsiat seh, camsiat aw. A ṭong hi rang tuk hi ṭha lo. Nunau pawl tu ti ṭheu ṭong tam tuk ruang hmuai tuk dah ko thei lo. Kha, Jakob in ka nupi in a ruk ti kha thei lo ruangah mifim taktak pawl cu an ṭong ding le minute 5 an ngaihtuah ṭheu. Khatawk ah, a si le kan ruk lo nan ti maw? Aw, kan ruk lo hi, a si le ka lo check ding aw. A pu a check, a check in Jakob a check a um lo. A sal le pawl a check a um lo. A nu Rachel, a fanu Rachel hnenah a ra, "Hoi, ka pa, i check hlah, tulai maw ka cawpi tulai?" Cawpi nan ti. "Tulai maw ka thiang lo laifang si, check hlah aw." Hi tawk ah thuk cu dah kha kan check hlah. Cule Judah daan ah cun nunau thi an nei lai, pi 7 kang nei lo ding si cu. Ka pa, i check hlah aw, tulai ka fel lo lai. A pum thiang rai cu. Hi tawk ah hi a thuk ruang. A thuk thiang tuk. A sim lo cu ṭongkam kan hna ding. I thu cuan thiang a cantir ciangah i thu vek cuan a vut hlum leng che. Rinum ngaingai te. Hai cong, i thu cuan. I thu cuan. Thiang a coter a. Thiang a coter a. I thu vek cuan. I thu vek cuan. A vut hlum ang che. A vut hlum ang che. Rinum maw? Kan ṭongkam pakhat ruangah leiba inn khat ngah tu so ta. A ṭong cu pakhat nan inn khat. Sinain kan ṭongkam pakhat te ruangah mi thin dan dam thei. Ka sim ṭheu te thei. Pakhat pa motor a ke ping ko kha. Ka kha thungai so. A ke ping a ko i lamzin bawi lai panga ding an tuah le, lam pi an tuah le. Cu te road station ding khan tla ding lamzin bawi le nana cu a hmu ngah lo cu a tawk thak te kha ṭek. Cu motor nei tu pa thin le. Thi aw, pu law, thui, na mit khui na re. Thi, ziang so hmu lo a si, thui, thi. Ziang mah cu, tlangval pa cu ziang ruat ding khal thei nawn a, a lu si in a ding ve, a ding ve. Cu, motor par a kai sik te tlangval pa. Ka pu, ka pu, ka ta thu ka lo sut ding. Sut a, sut a, ka sut. Mi thil na pek tikah maw ka pu, an lak pei lo le ziangtin na tuah? An lak pe lo ah keimah ka lem tu ka hei thuk a ti. Kei khal tu ṭongkam sia i pek ti pawl ka lak pe lo, nangmah lem tu. Minung ngaingai ti pek ti. Kan ṭongkam lo la. Nangmah le keimah maw? Hihi Pathian in duh lo zetmi thinhengnak a ṭul lo pipi kan thinlung i a teng tuk nain ṭhing a har tuk. Le ṭongsia kan ṭong ti. A pahnihnak ah ziang kan tuah ti le sual tuah pawi kan ti nawn lo. Kan thinheng le maw? Unau khat siseh la an thinheng kan ṭang ding pa tla kan ṭih lo an ti thotho cu. Tahan i kan inn piang nu te nai 3 an pawng maw in kan duh ma. Nai 3 le cu phone mi vek si ko la kan lai. An nu kha la ṭih lo. An pan a lo thung taktak ding aw ṭong nawn hlah. An nu in Pathian in ṭong theinak i pek a ti thotho lai. Pathian in ṭong theinak i pek, Pathian in ṭong theinak i pek. Kan lo that ding a ti. An nu la ngam ṭong ngam mai. Kha sual tuah pawi kan ti nawn lo. A ziang vek ah khal siseh, kan thin a heng ahcun cang men seh, ti men seh, thi ko seh ti hi awl tuk. Maw, mi kan la ding ṭul nasa, sual tuah pawi kan ti nawn lo. Cuih si a pathumnak ah hnaṭuan kan pei nawn lo. Ha, tlawngte, Thessalon bung 3 cang 10, hnaṭuan kan pei nawn lo. Thessalon bung, Thessalon hnihnak bung 3 cang 10. Na hmu le kan siar ding. Nan hnen i, nan hnen i ka um lai ah khan, ka um lai ah khan, hna ṭuan duh lotu cu, hna ṭuan duh lotu cu, rawl khal ei hlah seh, rawl khal ei hlah seh, tiah ka lo sim ṭheu, tiah ka lo sim ṭheu. Hiti kan thlun awk, kan cawng awk ding kan timi kha maw, kan ṭongkam in Pathian thu suak ve seh ka ti awk so maw? Mifim le Baibal thiam pawl in an simi thlarau mi pawl cu Baibal na siar tam le na sung i sual ṭha lo na ruahmi pawl a kholhfai duh. Khami kha kan ṭul nasa. Himi Baibal ca hi ka pianthar tirh ah ka buai tuk. A ṭuan lo cu i kha i hlah seh. Ka buai tuk i aw, hna ka ṭuan lo cun rongbawl i vak sehla, rawl ti lo ding si. Ka buai tuk i a ti ngaihnak ka thei lo i Pu Fakte hnen ka ra. Pu Fakte en te te Baibal. A thawk lo paoh ei paoh i su tin a rongbawl i vak ila, a thawk lo ta seh. I kan a phel phul. Tike tike ka an cu. Himi thawk lo cu ei khal ei hlah seh timi kha kei cun Pathian hnaṭuan kha hnaṭuan lo ah ka ruat ṭheu cu. Lei let ciammam aw, cawhal thawn khami ṭuan ciammam kha a ti deuh bik ah ka ruat. Rong ka bawl le cu hna ka ṭuan lo ding si ko ti ka ruat. A si lo. Himi hi leilung lam dan khan in lak seh, cu lak thei ko maw, hna ṭuan pei lo cu in khal i hlah seh. Pathian thuthang ṭha khal in hnaṭuan thotho si. Hallelujah. Hnaṭuan ṭha ngah a um tuk bik cu ziang ti le Pathian hnaṭuan si. Zo hnenah interview ṭul lo. Hnaṭuan ṭuan mi ṭuan ti men ruangah ṭuan ding si lo. Nangmah fialnak taktak na nei si ahcun ṭuan ding. Hnaṭuan. Japan i minister pa a zo si ta. A hmaisa 2006. Japan i Tamada pa i Doctor Suu Kyi cu kha voikhat ca a kuat. Ca a kuat i, ziang ziang khal le Doctor Suu Kyi cu na hnaṭuan hi ka zoh tikah na bang tuk. Curuangah Japan ram ah feh awla minister na ṭuan thei ding kei le ka tar zo i ka ni ah ka lo pek ding cun lahkhah la tam tak kan lo pek ding. Ca lo kuat le kul ah sin ka hmu kan tuk. Kha kha Sianginn a ti ti le, Tamada, Tamada Suu Kyi cu, ka pu, na hnaṭuan hi a te tuk, cumi lawng ca ka kuat a ti. Tamada si ko na, na hnaṭuan hi a te. Pathian hnaṭuan hi a sunglawi bik si. Hallelujah. Amen. Zuam uh si, ṭuan uh si. Asinain kan ṭuan theinak hi Bawipa ih talent in pekmi kha a bang cio lo. Tuzan hi hmun ah na rat khal ih Bawipa ih sunlawinak ding si. Birsai na to reronak ding hi. Ruah in a um ta la lai pathum sung mi ziang maw zat na rel ngah thang ding. Hi vek tete hi kan thiam a ṭul. Maw? A ṭuan lo cu mi khal ih hna seh kan ti cu, hna timi cu Pathian hnaṭuannak, hna ṭuan thotho si. Maw? Bawipa na lo fial ahcun ṭuan aw. Sinain nun thianhlimnak thawn ṭuan aw. Le a palinak ah Satan pa hmun kan kian. A tlawmte Efesa bung 4 cang 27. Satan pa hmun kan kian. Efesa bung 4 cang 27. Efesa bung 4 le? Bung 4 cang 27. Satan kha. Kan tlun le ding. Satan kha. Satan kha. Tikcu ṭha pe hlah. Tikcu ṭha pe hlah. Kan fian te ko te. Kan thin a heng tikah ziang kan tuah ding zumtu pawl. A pakhatnak ah biakinn ah tlan in thla cam ding. Nupa kan kawk awk ciammam khal le pakhat sawn sawn maw biakinn ah thla cam in feh thei sehla a ṭha. Lai lam cu biakinn ti kan hal deuh tuk lawng maw? Asilole ṭawngṭainak room ti vek ah maw hmang thei sehla kan thinheng laifang ah. Sinain thinheng laifang thlacam hi a sungfak tuk ding lo. Asinain a pin so ko. Si lo maw? Thinheng lai thlacam cu a pin tuk. Kha vek tete hna kan thei thiam tuk. Kan thinheng laifang ah Baibal kan siar ding. Thla kan cam ding. Amai sunlawinak cu kan hmang le cu Satan pa in hmun a co thei lo. Hallelujah. Amen. Doctor cu kei cu thotho te, kei ka hak sawn ka thei. Ani hi ca siar, ka siar in bang lo. Cucu ca siar, a siar in an nu in, "Ayo, ka pa, ka duh lai. Ka pa, si," a ti. Kiozi te tuahsak in, dawhkan sir te le khalawn mi in le aw, a ti. Ani kha le a ti, a sir le dawhkan. Cumi kha a nupi kiozi pekmi kha a vai uh siar kha a thaw tuk lawmmam ruang a ei lo. Nauhak pawl inn sungah bawhlung an si ti khai kiozi a kuat kha bawhlung an ngah bangin zate a bawk. A zate na bawk i an nu a ra, inn hram khal a zoh. Cutawkah ziangtin a ṭong ti le, a bia, a nu, pa, a va pawi ve. Pawi ve, ka sual tuk si. A si hlah, nang na sual lo. Keimah si lawng ka sual a ti, ziang ruangah in pek ve te ding dah sehla hiti khal a cang lo ding hna. Tu le fale pawl an ra, a pa, a pi, nannih nan sual lo, kanmah si lawng kan sual. Ziangah inn sungah bawhlung si dan si lo pi, inn sung bawhlung kan si lawng a si. Satan hmun a pek thei ta lo. Khatin nangmah dang, nangmah le rang ngai nei lo mah dang. Pa kora kita khatin kun ta sehla, inn sung sang Satan in lal ding. Kha vek tete na thiam ṭul. Na nupi in rawl ciar takin voi khat zan khat hrawng a sawm khal le, ka duh zawng bak si kio lo. Nupi cu thai ta a ciar tuk a sawm le. Mipa cu kan ton tuk. Nunau ta, nunau ta cun ton bal tuk. Nunau cun thinheng le cu an sam an te le an ding an meh le kan an ding ding ngam taktak si lo. An dam thei tuk. Pa nu hawi hna ti maw, nu hawi ka lo far ding. Pa cu ziang maw te kan lungawi mai, cu cimnak ah Tahan vek si ta seh. Na pasal kha mi hla hrawng cu sa tuk ti Tahan. Cang elpi thawn bawk rawl thawn ti ramlak lam in tlung sehla, than hi but hluah lo in, inn a thlen ve thlen ayo, mau pa na ba. Yan ṭawng ten voi tam sa ka ṭul lo, voi ti hrawng sa awla, ka lar maw? Le a ding a si te na pek ding. A tlung rero lai cun nisa lakah thinheng tuk na, Khami lian ṭong koi in a zakmi le thaizing te na pekmi a lungawi mai, a ṭheh ve te mok rawl bawn sai lo. Khami ka si pa kan hoi tuk le Satan pa hun kan tel lo ding. Cusin kawhhran a buainak, innsungsang buainak khal ziangziang khalah, hihi Satan pa hun kel lo in Pathian lam a pan in thlacam in hun kan neih thei vivonak ding Pathian in thlawsuah pek seh. Amen. Le a pahnihnak ah, i sut tu te nan maw? I sut pha pha la. Tu kan ṭialnak a um maw? A um lo maw? A um lo le pathumnak. Hngalnak te, hngalnak te, a pathumnak kan sa. Mi tangdor pawl cu, mi tangdor pawl cu, na runsuak ṭheu, na runsuak ṭheu. Asinain, asinain, mi hngal pawl cu, mi hngal pawl cu, na namthlak a si, na namthlak a si. Bawipa in mi hngal timi a hua tukmi si. Mi hngal bak hi a thei thei tuk ti lo, a mi bak bangin amah lawng minung um ve lo ṭheu. Himi hi ziang ruangah kan hngal ti hi paruk tiang kan lak. Maw, ziang ruangah hngal. Bawipa in mi hngal timi kha a hua hliahhliah, a en pei lo, a zoh pei lo. A ning in a ning. Maw? Hemi te, ziang te kha, kuluan khat, kuluan hnih. Mi puarthau. Oh, kha kan tu ding, tak ding ka ca te, mi puarthau. Mi porh aw le. Mi porh aw le. Hngal zet ih a nungmi pa cu. Hngal zet ih a nungmi pa cu. A hmin ah. A hmin ah. Mi hmuhsuamtu an ti. Mi hmuhsuamtu an ti. Le, ziang ruang kan hngal kan zoh pei maw? Pakhatnak pa, ziang ruangah kan hngal ṭheu ti le kan pianthar lo ruang a si. Ti thei maw? Si thei e, mi piangthar lo pawl cu maw an nei piak lo deuh le mi an hmusit hnga. Mi piangthar ih Baibal ih siar tam uhla hngal ding minung pakhat hman kan um. Kan nun ih zianghman si lo sia, kha kan nunnak kha i thei ko kha, van ah ni 8 sung ka um ve kha. A zan ah zianghman na ih ka sim hrih lo pi. Ka soisel mi khal ka nei hrih lo. Siaman sawman hi ni kha nan thei ta mai, ṭhenkhat cun. Khati men si ko minung kan si. Hngal tlak kan si lo. Pawisa tampi na nei ruang khalah hngal hlah. Na hmel a ṭha ruang khalah hngal hlah. Na nu le pa pastor nu si na si ruang khalah hngal hlah. Nan nei nung ruang khalah hngal ding pakhat hman um lo. Himi mi hngal pawl ih a pakhatnak cun an pianthar lo ruangah a si. Piangthar sehla cun an hngal ngam ka zum lo. Mi hngal pawl ih maw Baibal siar kan ka cak ṭheu. An hngal lai rek mai ding hna. Siar rek mai si lo. Kan nun zianghman si lo sia. Sang 90 khat kan nun tawi sia, zianghman si lo. Paruk ih Hau Kim pa hi Thuhla 2003, pali so hrawng kha vanzah ka ṭuan lai ah, anih hi dam lo ti khan lei dah lo, ka thau bet bet cun an ṭong mal tuk. Voikhat ṭong ziang lo le, sawn pakhat lawng kha dang ṭong nawn nei lo pawl. Cucu ṭong ila a fapa le pawl in America si pathum in pawisa kuat ṭheu thakhat ah ting 20 deuh maw a ṭho rih. Ṭong ila in ṭhen mawi zet a sak ih, voikhat cu a ṭhehnak ding kha Ṭong ila a suk ih, cule kaina le quarter ka um lai tuk a si. Siaman sawm ti he, tulai pawl le lo, a ṭong le ṭong a lai ti a ṭong cia si. Aw, si maw? Cu, biak sawm, a run pa nangmah lo ve ti ka leng kan ti. A ziang lo tum ta na pakhat ka leng. Tu ah, hi tawk in ka sak mi, pawl ti in ka sak mi kha kei ṭhan kha kan ṭheh, tu sun hi kan ṭheh fel ding. Ziangziang khal le, Pathian hnenah ap ta lo in a zozo khal in tuah sehla, rem ka ti thei lo. Rem ka ti thei lo, crusade zarh khat tel i tuah sak awla, Na man thei, na remcang thei pei maw? He siseh, nang hau te pa, nang fir na na cu a dang tla kan awk hrih ding, kan tuah ke cu. Cule a ti kha in hnen pawl tla si, zang sawm sen tuah sak ding khawm leu law. Cule ni nga, ni ruk ni kha, ziangziang khal le kei ni khat ni ah kan thawk ding a ti. Ziangziang khal le paruk ah inn ah ka tlung hrih ta ding. Aw, siseh law, tlung hrih aw. Ni khat zing le tuan deuh in Tahan ah suk sal ding a ti. Cu ni ruk ni ah paruk ah a tlung i hman tlung thawn. A tlung, a tlung i khami paruk thlen hlan, thlen khat cun an thei ko, maw lei in. Khang ruang khan, tu a tam tuk ruang mawṭaw feh thei lo. A feh thei lo lo i cule paruk a hnai thang pa, a ti hau, kim pa na dah lo kha maw, a cang ṭha. Kha kha, paruk le hnai pa a ti ruah lakah ke in a tlung in tin. In an lut i tu hna cu a nupi kha a dam maw tin a puak phah ṭheu in. Cumi ṭum kha cu khaan sungah lut i, ihkhun ah a bawk. An nu kha mangbang. Siang a so tu ṭum le ṭum dan hi a va danglam ve. A biak lo. A run biak reu an nu cu. Kam khat an sa. A thaw cu man deuh. A rak thei tawp in Pituk Sirum ah an fehpi. Cumi lai kha kei ka thei. Pituk Sirum an thlen hnu ah kan inn hmai pa, kan pui pa, Chairman sawm te, Hau Kim pa hi an tuah lo ding. Ai, ziang a so, ti si kha, ruk ni zang lo khan, paruk ka tlung la si lo sawm, si e. Ai, ziang ti so cang thei ka. Cutawk ah tuah Pituk Sirum, tu si lawng ta si thi men thei. Ai, minung kan si. Cu zan lam ah cun, Hau Kim pa thi ti ve. Kan nun cu ve a so. Nang tla thi thei ve la. Sinain kan thi tikah kan piang thar maw ti maw? Jesuh Khrih kan nei taktak maw? Hau Kim pa ka cang ṭha. Cu ve kan tam tuk. Ka theihmi hna maw? Curuangah hngal ding hi kan va nei lo ve maw? Jesuh Khrih nei taktaktu le a piangthar Jesuh Khrih Thlarau Thianghlim co taktaktu pawl cu mi hngalciar khal lo si ta sehla, mi luhlul paṭha khal lo si sehla, Khrih a nei hnu ahcun tangdornak an nei mai. Pathian min sunglawi seh. Amen. Kha ka Bible sungah Luke bung 19 cang hi Zakai te kan hmu thei. Zakai hi kan sim tikah kan hmusit tuk ṭheu ti, a tawi tuk kan ti. Zakai Bible thiam pawl in piruk a ti so. Tu tawk ah piruk ra sehla, tawi thiam a nan ruat tuk. Amah hi mi Zakai maw, mi menmen a si lo. Korin khua pawl hmanh in minister ding i an pang ding mi an sawm lo. Mi ropi tak si pa. Asinain a ropi tak nain, thil a ti thei tak nain, mi bum tla a thiam zet nain, Jesuh Khrih kha lo nei lo cu. Ti nung mai mai tu. Kan khawm rero, Pathian kan thangṭhat, a hnu kan pek. Van kai le lo kan si ahcun aw, bawa ṭhian zaka kan si ve. Tu maw, unau? Kan dam lai kan pek. Himi Zakai hi siah khontu a si. Maw? Siah timi cu nitin siah khon. A pu khal in Zakia, Zakai. Zakia le Zakai ti zo. Zakai. Ziang khal le siah khon ta aw, inn khat ah fang 10 na ko ding. Zakai ziang maw ko, Zakia fang 20. Lehlam ah pu ta, lehlam ah ta. Ko, a ko. Nitin kha kha tuan. Mathai ca kuat ka duh tuk, ziang a ti. Rual Zakai. Kei cu Messiah timi ka hmu ngah zo, a dungah ka ṭhut. Nang khal na hmu ve dingah ka lo duhsak, tite in Mathai ca lo kuat. Cumi cakuatmi te Zakai in a rualpa Mathai cakuatmi a hmu tikah a nun a buai. Aw, kan rel rero mi Messiah Jesuh Khrih a ti kho, ka rualpa cu lo hmu ngah ko. Cumi a ruat rero lai pangah Jesuh Khrih kha sorry, Jeriko lamah khan rawngbawl in a vak lai fang kha lo thei. Mi tampi in an thlun i, an thlun tuk i cutawk lai fang Zakai in a hmu ve. Aiyo, himi si maw Jesuh Khrih an thlun buai ko kha hi. puknak nge nge tum. A tlan, a tlan ih Baibal cun amah le a tawi fawn ih a hmu thei lo ti. Khatawk ah Zakai pi 6 si ta sehla, a ṭhuttu pawl ih pi 8 lai si ding ih bang ding lo. Pi 6 cu ka zum lo le, ṭheh ve hlah, na ke he bang lo. Pi 8 lai ṭhut nan duh maw, mipui pawl cu? A hmu thei lo a ti. Asinain a beidong lo. Jesuh ka hmu ngah lo hrimhrim ka ti ve ta lo cun mipi le khat a zoh ngeihnak a um lo. Hnuai a zoh le a tar ve. Hitin a zoh le mi beng par le par lo mai. Zakai hrangah cun tuar. Asinain Zakai beidong maw? Dong hlah e, ka tum nge ruk sa ruk a ti thotho. Ka bei siseh lai, a ka tum nge ruk sa ruk. Kan Lai mi Falam mi maw, beidong hi kan hmual tuk ṭheh tu. Tu singlam pawl ti beidong nei lo so. Milian na duh le mi pun sa puk ma maw ti mai. Kha, pahra te kan ti maw ti cik te. Cutin a sawtkat ta ih, Thil lan maw? A sawtkat ih cule theipi parah ka. Cumi theipi hnuai kha lamzin fehnak, Jesuh fehnak ding kherkher lo si cu. Zakai cu theipi parah ka. Zakai in Jesuh a zoh. Jesuh in Zakai rung ṭum aw, tuihsun ah na inn ah ka tlung ding. Hallelujah. Amen. Nangte na sungah Jesuh Khrih tlung zo. Na nei zo maw, ka nei zo maw? Zanlam nai 3 le ri bual bual ringring. Kha, ka tlung ding, a ti. Zakai in Jesuh a zoh vete, Jesuh ah Zakai a hmu. Pathian hmin sunglawi seh. Kan fiah thei ding. Jesuh a zoh vete, Jesuh ah Zakai a hmu. Lawmte mi tu na feh zing te thla lang zoh. Koi sarih na zoh te. Ha. Tunah cu nan feh zing lo feh zing nan thla lang zoh peng rih. Lehlam ah cun a ṭhatnak a tampi. Jesuh kha Zakai in thlalang vekin a hmu. Aw, thlalang kan zoh tikah kan hmelsiat dan te kan thei. Tana kha kan mah ciammam hmel hman hmu thei nawn lo ih, hmuar le kilaw cang bang ih kan senter. Thlalang in cumi tuah ih ti lo nain thlalang in kan in nge thu thei. Thlalang in kan ṭhat lo nain hnapkher am kha le ti a ṭul ti poi thum poi li lak ringring khan thlalang kha hnapkher um lai ti dah lo. Khatin sim ta seh, thlalang man na puai tuk men in. Thlalang in a piak ih ko mai. Zakai khal Jesuh kha thlalang vekin a hmu. A hmu vete ziang a ti. Kai cu, kei hi misual ka si. Rundam ṭulmi ka si. Bible ah misual rundam ṭulmi ka si. Zakai in Jesuh hmu vete, Zakai Jesuh amah hmu. Jesuh in Zakai rung ṭum aw a ti tikah theipi kungpi a kai rero lai maw? Kai lai maw? Kai lo, a hluan. Kawl in a hluan thei maw si? Ha. Ziangah Jesuh in rung ṭum aw, Jesuh aw a thei, Jesuh hmu zo ruangah a si. Jesuh hmuh fawn ih Jesuh nei fawn cun kan thah ṭulmi a va tam em. Cumi thah thei cuang si lo le. Hihi Zakai nunah tampi kan hmu thei maw? Minung hi a diktak bik cu kanmah le mah hi thei awk thiam hi kan ṭul. Maw? Minung hi kanmah khan lon ding pahnih kan nei. Mi in in hmu dan a um ih, mah le mah kan hmu dan a um. Kum 2005 ta Singapore sin pala pakhat Tahan a tlung thang. Amah le thang nawn. Singapore in China, China Tahan bazar ngah ngah. Cu pinah thlalang a zoh ih a in seh, skin tie a pi a hruk ih, bawngbi tian te a hruk. A lai pawng le lam khirkhir in, cuticun a mithmul pawl tla cunglam ah lam ah tin a tlungter ih, amah le minung dawh lo le saphar vek. Tahan a inn sungah in sei rero, a hmur pawl tla sen kilaw cang bang in. Thlalang a zoh ih amah le mah ka tawk a ti. Tawk ih. Cucu lenglam ah bazar ah feh tlangval pawl in an hmu ih, ziangtin an hmu? Ai ko, hi nu cu zo ti maw, tiah pawl le a si. saphate mah va bang ve, ti mai so. Amah le mah a hmuh dan le mi in a hmuh dan kha dang. Cumi hi Bawipa in tu ni ah nang le kei khal in lawnsak hram seh. Mah le mah hi kan hmuh tiah pawimawh tuk so. Kei tla voi tampi nge ṭha tuk pek in ka um ṭheu. Ka tlung tir ah, Tahan lawng cu ka thau, ka thau i ka rualpi nu kan tong aw lo dah rei tuk thlang i Aizawl kan rualpi nu. A i sawm te i ka thau ve in nal. Lumin na bang, a lumin cia kha ka thei si lo. Cumi in sim ve te lumin vek in ka vak hna si ve. Bazar ah kan lut kha le, dawr cu kha le lumin vek in tawng. A lumin kha ka thei rih lo, na min ta lumin na bang, lumin ta lumin te cu ti ve. Kan lo in, din ka khai khai lumin vek in ka vak si ta ka ti. In ka thleng i thlalang ka zoh i ka bang lo sia ka hmu i sa te na tlung thluh mai. Ayo, tuahmi. Kha kha mah le mah kan awk thiam theinak hi a ṭul tuk zetmi si maw hi, hi tusun kan zirnak. Le a pianthar lo ruangah a hngal rero men si. Pathian in zo ti. Zaangfahte thaizang lam tam aw. Thazaang kan pek awk ding. Cule himi Pathian hna kan ṭuan tlang i Pathian sunlawihnak kan pek tlang si. Tuzan a rak thlengtu khal nan zate Bawipa in thluasuah lo pek hram seh. Amen. Himi thu ka dawnmi pawl tu ka sungah ṭheh ka tum ding an in tla. Thuthar a si, nasa takin lak nan tum pei. Thaizan ah hi kan zam leh ding i, tuzan thangṭha kan sim kan zirmi, na ṭong sual ding bang khal le Bawi Jesuh Khrih in ngaithiam uh. Pathian in kan zate parah a thar in thluasuah pek hram seh. Amen. Hla pakhat kan sak ding i, 58. Keimah kan saknak in kan hla. Kan in pei maw? Pariat. Thailand cu hmaan te deuh tuk seh, ti tampi kan thiam ah ti na.